Amen.
ke tse sebaka se ke le dumedise lotlhe mo leineng le le maatla la morena wa rona Jesu Kriste. Re leboga Modimo ka gore ke Modimo. Re mo lebogela sebaka sa re hileng sone go tla go gomotsa banka rona, go tla go gomotsa ba masika le ba ditsala. Modimo wa kagiso a re seogatse. Mme ke go lebogele sebaka seo se mphileng se mogolole. Modimo wa kagiso a re seogatse. Betso jaaka sa tswa go bua ke moruti Matlolane, ke monnawe ke tsere kgaitsadie. Modimo wa kagiso a re seogatse. Ke gore ha ke la ke tseye go ikgomotsa ba gaetsho. Modimo wa kagiso a re seogatse. Bible a re mo metlheng ya bohelo e mongwe le mongwe o tla gomotsa, o tla ikgomotsa. Dintsu di tla nna dintsi yela mo e tla reng gore tla o nthuse ka kwano le ena ba re le nna ke hamo. Modimo wa kagiso a re seogatse. A re o tsena kere ke a sione nkgone, nna ke tsena kere ke a sekgowa ba gaetsho. Ke tsena kere ke e tshomang, ke tsena Resurrection Power Ministries, ke bishop mo go yone. Kharabana ya me tshetla ke mma bishop. Modimo wa kagiso a re seogatse. Ga re go le ga le re tsile go gomotsa, re tsile go kgothatsa. Modimo wa kagiso a re seogatse. Re bala le go la Modimo mo lekwalong la ga Baroma, kgaolo ke ya boroba bobedi, temana ke ya 25 go ema ka temana ya 35 go ema ka temana ya 31. Romans chapter number 8 verse 35 to verse 39. E balaganjana e manyo tla re kgaoganya le lerato la ga Keresete a ke pitlagano kgotsa tlalelo e mahege kgotsa puriso kgotsa tlala kgotsa bosaikategang kgotsa poitshego kgotsa tšhaka fela jaaka go kwadilwe gape re tlhola re bolawa ka ntlha ya gago, re kaiwa dinko tse re tlhajwang fela. Nnyaya mo dilong tse tsotlhe re gaisa bafenyi ka ene yo re ratileng. Gonne ke a tlhomamisa gore go le loso, go le botshelo, go le baengele, go le magosana, go le dilo tse di leng teng, go le dilo tse di tlatlang, go le dinonofo, go le bogodimo, go le boteng. Le fa e ka bo e le sebopiwa sengwe se sele, ga go kitla go nonofa sepe gore kgaoganya le lerato la Modimo lo le mo go Kriste Jesu morena wa rona. Se ke le hoko la Modimo le ke ratang re le kgaogane mmogo, le ke ratang re gomotsanya ka lone, le ke ratang re kgothatsanya ka lone. Modimo wa kagiso a re seogatse. Mo re sa tswang go bala teng re kopana le moapostolo Paulo a kwalla phuthego ya Baroma. Mahoko a mo letsatsi la gompieno ba gaetso a ra rona ba re leng halo, a ra rona bo rapule masika le ditsala, mafoko a lebagane le rona. Paulo ga a simola mo verse 35 a re ke mang yo ka re kgaoganyang le lerato la ga Keresete, kana keng sa se ka re kgaoganyang le lerato la Modimo. Ke batla go ha Paulo sa tswang go e bala setlhogo se se reng keng sa se ka re kgaoganyang le lerato la Modimo. Ba se ka itse gore re hano mo seemong se re leng mo go sone, mo seemong se re latlhegetsweng ke motsadi, mo seemong se re latlhegetsweng ke ngwana wa rona. Modimo wa kagiso a re seogatse. Mme le ha go ntse jaana ke na le potso e ke batlang re ipotse, ke na le potso e ke batlang re arabe gore mo seemong se re mo go sone se keng se se ka re kgaoganyang le lerato la Modimo. A
a seemo se bagetso se nonohile go ka re kgaoganya le lerato la Modimo. Ke na le karabo bagetso, seemo se ga sa nonoga go re kgaoganya le lerato la Modimo. Seemo se ga sa nonofa go re kgaoganya le Modimo, ebile seemo se se dira gore ratamele Modimo segolo bogolo. Hello. Amen. Boula wa tsalla botsa gore a ke pitlagano e mahege ke a itse gore seemo se re pitlagantse ga batho ba le babedi ka re go le mohela mo lapeng go nna le pitlagano, go nna le tlallelo e mahege. Mme re leboga Modimo ka gore Modimo o re tshegeditse. Se tshegetso ya Modimo re ka be re sa eme jaaka re eme jana. Ha ne se gore Modimo re tshegeditse re ka be re paletswe le ke go tla gonega, mme ka gore mautlwela botlhoko a Modimo a re fitlheletse ke gone mo re emeng bagetso re seemo se ga sa nonoga go re kgaoganya le lerato la Modimo. Bible ga ya tlhalosa ka seemo se sa losose ya re mmaba wa bofelo yo tla nyelediwang ke loso. Hallelujah. Amen. Ga gona sepe bagetso se se nonohileng gore kgaoganya le lerato la Modimo. Ga gona sepe se se nonohileng go ka re ntsha mo Modimo. Dafita o kile a bua a re ke tsholeletsa matlho a me kwa dithabeng, ana thuso ya me e tla tswa kae? A re thuso ya me e tla tswa mo go Jehova yo dirang legodimo le lefatshe. Ene Modimo yo ke Modimo yo sa otseleng, ene Modimo yo ke Modimo yo sa eteng, ke Modimo yo re ka boikanya mo dipitlaganong tsa rona, ke Modimo yo re ka boikanyang mo matshwenyegong a rona. Barwa le barwadi a pule le ba masika lotlhe a re lebelleng ko monneng wa mokgorogo, a re lebelleng ko Modimong yo gore ene Modimo yo a re gomotse, a re itekanedise, re kgone go bankanyetsa motsadi wa mma le ngwana a rona re phuthulogile. Ga gona sepe bagaetsho se se nonofileng gore kgaoganya le lerato la Modimo. Loso ga la nonofa ka re Bible a re mma loso ke mmaba wa bofelo yo tla nyelediwang. Letsatsi le tlatla le loso a tla budiwang dipotso gore loso le bolela la gago le kae, gore loso phenyo ya gago e kae. A re leboge Modimo bagaetsho, a re kgothatsegeng, a re gomotsegeng mo seemong se re mo go sone se, a re ngapareleng ka letsanka la Morena Jesu, a re ngapareleng ka Morena Jesu gore seemo se se ka sa re heketsa, seemo se se ka sa re palela. Hallelujah. Ke eng se se ka re kgaoganyang le lerato la Modimo? Ga gona sepe bagaetsho, go le purisego, go le tlala, go le tšhaka, go le baengele, go le bogodimo. Ga gona sepe se se nonofileng gore kgaoganya le lerato la ga Keresete. A re gomotsegeng bagaetsho, a re kgothatsegeng. Modimo ke yo, ke le neela Modimo, ke le neela mo nonofong ya Modimo gore Modimo yo a re itekanedise, a re tshegetse ka satla sa gagwe se se siameng. Modimo wa kagiso a re segwape. Ke a leboga mo Ona
batsadi ba leng gona le gorogang ra dumedisa gape ka leina la morena Jesu. Amen. Re go tlile bishopo o buile mahoko re le ba rapule le ba ramphetle ke dumela gore re utlwile a re ke eng se se ka re kgaoganyang le lorato la Modimo a go le ha go le dipitlagano a re ka kgaogana le lorato la Modimo lo mo Kriste Jesu a Modimo a re se go hatse gona le temana e nngwe e kileng ya buiwa ke monna Modimo ta fetare bangwe ba ikanya dikara tsa tlhabana bangwe ba ikanya dipitsi mme rona re tla na ruma ka leina la ga Jehova a Modimo a re se go hatse ke tsa gore kone mahoko ao a phimana le tsatsi batsadi a ra utlwelle le rotlhe ba re leng teng ha le ha re le ba rapule le batsadi ka kakaretso le mongwe yo ha le matsatsing la gompieno ke dumela gore ke mahoko a tsoseletsang amen jaanong re tla be re tsena mo legatong le lengwe le leng gore re tla be re utlwa gore dikitsiso di eme jang gore ha re le mo seemong se thulaganyo di re tsamaela jang ra dikitsiso kana mma dikitsiso a le teng o tla ba tumela ka kwano a tla gore ba dikitsiso ko pele mme kana ka gore gape ga ke motho a le molapa a bojang ga ke itse le baruti ba bangwe ba mo molapa a bojang gongwe ba lo leng teng mongwe yo leng teng e tla re ko morago a re tsa tla re rapele la re tsele se go hatso ga ke motho ya ke itela kwa kgakala kwa ya la kwa ha lo batla go bona go ke nnang teng ha lo tsamaele nna a Modimo a re se go hatse re ka opela se hela ra emisa ra dikitsiso Yo tswana le morena ke ba yo tswana le morena ke ba yo tswana le morena ke ba yo tswana le morena ke ma yo tswana le morena ke ma yo tswana le morena ke ma Dumelang botsadi jo bo tlotlegang. Dikitsiso dintsi yana batsadi ka moso merapelo e tla bo e nna e tswelela ka 5:30 go tlhalla 6:30 le lwa botlhano le Sateretaga phitlho e ka Mantaga ka gore Sontaga go ra re tla bo ra go tsa mma rona le ngwana a rona go kalo batsadi mme lo sekola phatlala le metsinyana a teng. Thank you batsadi. Relo jwa Modimo jona kya bo batla aki budwe mo pilung ye bolelela ke mo
Hallelujah. Amen. Hallelujah, Muruti. Amri mar so has. Nyame ra le boga ke tsa hore di tsore di utlule a kere. Utlule hore tsamaela je kae. Ka go rilalo a re nne re maneng no keng. Motswana ile tle ra bua re hihing go tshwarana ka dikobo. A ra gone gore ha go mo gona le bothata teng. Ha o khona nteng o ka dira se o se khonang o ka khonnye o ka tla ka metsi o ka tla ka sepehela wa bo dirile a modimo a re se go hatse jaanong re tla be ro pela ka botswerere jo ntse ro pela ka jone re be re ema ka dinao re na le moruti ga se nnelwe o tla ba re tsela tshegogatso ya tsatsi la gompieno re be re boela go malwapeng pele gape ke lebogela gore a ke re gompieno go mmudubudu a dikhwaere go eng bangwe ba ja monate jalo le jalo mme rona re hanwa a kere ra lo le boga batsadi re re modimo a lo sego hatse ha re o peleng re eme ka dinao re sego hatse Modimo wa boikanya mo go wena o warile ora Yesu modina benzale nyora mere ropa katwafano masego Modimo raetso kgosi ya botshelo re ya go leboga mo pirimaneng ya letsatsi raetso re go lebogela maukwelo botlhoko a gago le tshegogatso ya gago morena raetso le hoko la gago le a bua gore mboloke raetso o botshabelo ja rona o thuso e gaufi thata mo tlalelong mme modimo a ka re ya go leboga kgosi ya botshelo ra ka gore modimo a me mo seemong se se ntseng jaana o ntse wa re bitsa wa re tlang kwa go nna lona ba lo lapileng mme raitso kgosi ya botshelo ra re ipele sejoko ya gago re ithute mo go wena morena ra re a lemoga gore kgosi ya botshelo raitso ga gona sepe se se tla re kgaoganyang le lorato la modimo a ka ke a rapela batho ba gago ke ba morena ba se go hatse raitso le hoko le modimo a me le tlhogemedi mo dipelong tsa rona morena re itse modimo a me gore le ha diphego tsa lehatshe le di ka hoka ha di ka ke tsa re kgaoganya
le lorato lo lo supile morena Jesu Kriste raitso ka go ya kwa mokgorong o ya go re swela go sia botshelo raitso gore re tle re kgone go boalana le modimo re tle re kgone go nna bana ba modimo mme raitso re a leboga ke sone seo moopedi a kileng a opela pina a re gompieko re batho re itse go rapela ka ntlha tshegogatso ya gago moloki modimo a ka re a rapela ka leina la morena Jesu se go hatsa bana ba gago se go hatsa lolapa botlhe modimo aka le ba ditsala ka Jesu Kriste morena le moloki re a leboga amen Amen. All right.